Pnawn da, croeso i'r oedfa. Pnawn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli gyda'n gilydd prynhawn yma. Emyr sy'n arwen ni yn yr oedfa. Cofiwch, mae'n y baned ar ôl yr oedfa hefyd. Mae Meirion, mae wedi bod yn gwendigaethu yng Nghwmbran dros mis Mehefin, ac felly yn gorffen hyn o ei sil ola fyna. Yn cofio amdano fe hefyd. Yn ystod yr wythnos, gweithgareddau bach yn wahanol i'r arfer, cwrdd gweddi nos Fawrth, ond nid fan hyn, ond gan bod ni'n cyntaf, ddim Mawrth cyntaf mis, ni'n cyfarfod yn hau pobl mewn grwpiau llai. Bore di Mercher, paned y sgwrs am hardi 10. Mae Emyn Wyn yn trafod Emyn. Fan hyn, nos Iau, ddim ar-lain yn hytrach yn yr adeilad am 8 o'r gloch. Mae hynny yn rhan o wyl yr Eglwys Newydd. Mae nifer o weithgareddau tuag at diwedd yr wythnos ynghlwm. Mae hynny, fel ni'n sôn bore yma, bore Wener fan hyn, yna mae clwb celf am hardi 5 i blant ysgol cynradd ac uwchradd fan hyn hefyd am hardi 5, ac yna ar ddydd Sadwrn mae ffair yr Eglwys Newydd ar y comin. Mae hynny'n cychwyn am hanner dydd. Ni'n gofyn i bobl sy'n gallu helpu i dorri daflen fan hyn yn y blaen, un rhan o'n o fan hyn, a cyfle chi dorri'ch hyn o ble chi'n gallu bod o gymorth yn ystod y penwythnos. Jyst nodyn am hynny, ar gyfer y ffair dydd Sadwrn, mae'n dweud bod yna slot bore a slot prynhawn. Y slot bore, dwi ddim rili yn fore, mae rhwng hanner dydd a 2 gloch y prynhawn. Ac yna, mae'r ail slot rhwng 2 a hanner 4 y prynhawn. Felly, cofiwch am hynny wrth roi'ch enw ar y manylion fyna. Y Castell y Mis, cyfle o'r waith Mudiad Afenglad Cymru. Ond hefyd, le fi dweud am hyn yn gynt, ond mae'n y daflen, mae'r gwaith celf, bydd y plant yn neud fan hyn nos Wener, mae'n y gyfle wedyn i arddangos y gwaith yn nhw yn yr oedfa bore dydd Sul nesaf. Ni'n gobeithio defnyddio'r oedfa honno wedyn i wahodd bobl i ddod, ac mae yna gardiau gwahodd i gael eu creu gyda manylion am yr oedfa, ac yna ar y cefen holl fanylion gweithgareddau gwahanol wythnosol sydd gyda ni fel eglwys. Felly mae pentwr ar yna yn y blaen. Cofiwch gymryd rhai i ddosbarthu ymysg eich cymdogion, eich ffrindiau os modd. Dyna'r coeddiadau i gyd fi'n meddwl. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd, ni'n diolch i ti am yr hyn i ni wedi derbyn o'th law di yn barod heddi. Ni'n diolch i ti am atgoffa ni y bore yma bod ti'n Dduw sydd yn fawr, yn fwy na gallwn ni ddychmygu, ac eto bod ti yn adnabod ein henwe ni, bod ti'n cofio pwy i ni. Ac arglwydd, ni'n diolch felly wrth i ni ddod ata ti heno, bod ni ddim yn gweddio nawr ar ryw fod sydd yn bell i ffwrdd, a dyn ni ddim yn siŵr pa fath un wyt ti. Ond ni'n dod at Dduw sydd yn agos ato ni, sydd yn personol i ddilyn di, yn un yn wir sydd wedi rhoi yn yr arglwydd Iesu Grist, wedi rhoi i fywyd troson ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio a bydde y gwirionedd yma heno wrth ni ddod ger dyfrondi, ddim yn bethau i ni ddim yn clywed am bod ni'n gyfarwydd yn nhw, ond bod nhw fel petai yn dod o'r newydd ni, yn dwy'n syndod a rhyfeddod a diolchgarwch i ni wrth ni fyfyrio ar pwy wyt ti yn Dduw Tad, Mab ac Ysbryd Glân. O Dduw, ni'n gweddio bydde ti yn cael y clod i gyd a'r gogoniant wrth i ni daddoli di y brynhawn yma. Bydded i enw Crist felly gael ei ddyrchafu yn ein plith ni. Ni'n dod ddim yn unrhyw beth
sydd yn ni yn hunain, ond yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni wedi dechrau addoli, a ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu rhif 38 yn yr atodiad o enaid. Oed ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll o flaen. Am y goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor lam. Tro dy olwg ar Iesu. Dyna ni eisiau gwneud heno, mae troi'n golwg ni at yr arglwydd Iesu Grist. Nawn ni sefyll i ganu. Bore yma, o'n i'n clywed am yr arglwydd Iesu Grist fel y bugail da. Yn dweud, mae dyna pwy yw e. Fe yw'r bugail da sydd yn dod i rhoi ei fywyd dros y defaid. I roi ei fywyd drosto ni mwyn ein hachub ni, ac mwyn dod â ni i fewn fel petai i'r praidd, i gorlan Duw. Ni'n meddwl byddai fe'n dda heno i barhau ar yr un thema, a meddwl ychydig bach yn hellach am, be mae hynny'n golygu nawr i ddweud bod y Cristion, os ych chi'n Gristion heno, yn un o ddefaid Duw, yn un o'r praidd. A felly ni'n mynd i droi at darn cysylltiedig, darn cyfarwydd iawn i lawer ohono ni, sef Salm 23. Mae Gwydion yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen ac yna i weddio. Diolch Gwydion. Efo'r darlleniau, Emyr yn gweud Salm 23,
Bydd e ar y sgrin, ond fi'n mynd i ddarllen yn yr hen gyfieithiad. Bydd llawer un o'n chi yn fwy cyfarwydd a fe yn yr hen gyfieithiad, ond bydd y cyfieithiad newydd fan hyn. Gwnewch ni wrando ar air Duw. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Fe a wna'i mi orwedd mewn porfeidd gwelltog. Fe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Fe a ddychwel fy enaid. Fe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Perhodiwn ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnaf niwed. Canis yr wyt ti gyda mi, dy wialen a ffon am cysirant. Ti a arlwy ford ger fy mron yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr. Iraist fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am cynlynant holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn dra gywydd. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti am y bugail da. O arglwydd, ni'n diolch i ti am ein gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch iddo fe roi ei fywyd, oherwydd ei gariad ei at y praidd. Iddo fe roi ei fywyd o'i wirfodd i farw fel bod ni yn gallu cael bywyd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ac fel sydd wedi nodi eisoes i ni fel defaid, yn ffôl ac yn mynd ffordd ein hunain. Ac arglwydd ni'n diolch dy fod ti di'n galw ni. Go arglwydd ein gweddi ni yw, byddwn ni'n clywed am fwy a fwy o bobl yn cael ei galw gen i ti. Ac y bydd na bobl hyd yn oed heno, yn ymateb i'r galwad hyfryd yna, ac yn profi Iesu Grist, fel ei iachawdwr ac fel y bugail da. Arglwydd ni'n gofyn i ti, ar ti roi nerth i ni i fyw, fel y gydylyn ni, hyd yn oed defnyddio y gwialen a'r ffon, i'n cysuro ni, i'n cywiro ni. Ni'n ymwybodol arglwydd dy fod ti am y gorau ar ein cyfer ni. Bod dim byd wyt ti'n ei orchymyn mwyn llethu arno ni, mwyn creu bywyd diflas. Mae pob peth i ti wedi drefnu mwyn cyflawnder bywyd, mwyn bod ni yn profi y pethau gorau. Arglwydd ni'n gweddio bydde di'n goleio llyged bobl heno i sylweddoli dy fod ti'n cynnig pethau da, dy fod ti'n cynnig bywyd yn ei helaethrwydd, yn ei gyflawnder. Go arglwydd y bydd bobl yn ymateb i'r alwad yna, ac yn dod i wybod am cyflawnder bywyd, am y llawenydd sydd, weitha stormydd bywyd, y llawenydd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd ni'n diolch i ti am gobaith yr efengil. Go Dduw wrth i ni gael ein harwain efo'r bugail. Ni'n gweddio byddwn ni hefyd yn gwahodd eraill i ymuno ar praidd rhyfeddol yma. Byddwn ni'n barod ac yn cael baich arglwydd dros ein neidiau colledig. Byddwn ni'n sylweddoli y reality, tragwyddoldeb. Byddwn ni'n sylweddoli reality, tragwyddoldeb, heb Grist, heb ti dy hun. Ac o arglwydd y bydd hynny'n ein symbolu ni i wahodd bobl ac i sôn wrth eraill am y bugail da, am yr un yma sydd yn ryfeddol, am yr un gogoneddus yma, am yr arglwydd Iesu Grist ei hun. O arglwydd, derau'n plith ni, os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio ar i ti wneud wrtho ni yma heno. Ti'n gwybod angen pob un yma, ac ni'n gweddio trwy yr peth rhyfeddol yna, y bydd yr ysbryd glân yn siarad a bob un ohono ni yn ôl ein amrywiol angen. Y rhai sydd yn ansicr o arglwydd ros sicrwydd iddyn nhw. Y rhai sydd yn teimlo diffyg llawenydd o arglwydd dod o dylawenydd di iddyn nhw. Y rhai sydd yn mynd trwy storm ar hyn o bryd o bydden nhw'n profi dy dangnefedd di. Y rhai sydd yn gwybod y ffordd ymlaen, y bydde di'n ei harwain nhw. Yn ôl yr angen arglwydd, siarad â ni heno. Bydd gyda'r plant a'r bobl ifanc, ni'n diolch amdani nhw.
Gweddio bydde di'n delio â nhw, y rhai sydd eto heb gredu, bydde di'n ei achub nhw. Y rhai sydd yn credu, y bydde di'n ei cadarnhau nhw ac yn ei defnyddio nhw. O, arglwydd, ni'n diolch i ti amdanyn nhw. Ni'n gweddio am y rhai sydd yn hun yma, ac falle'n brwydro gyda anawsterau corfforol a rhwystredigaeth methu wneud pethau o'n nhw arfer wneud, dyro dy dangnefedd iddyn nhw a dy lawenydd iddyn nhw. O, arglwydd, diolch bod ti'n gwybod angen bob un yma heno. Cyn ni'n gweddio ar y ti siarad â ni. Gna ni felly yn gynulleidfa disgwylgar, a gna ni'n bobl fydd yn cael ein anodd peidio a dy glodfori. Ni'n cyflwyno eto sefyllfa'n gwlad, arglwydd a wneud i drigarhau, a wneud i ddod yn rymus i'n cenedl ni. Bydde di yn dod mewn grym. Ni'n meddwl am yr wythnos yma efo'r ymdrechion bach i ni wneud fel eglwys, dad defnyddio'r ymdrechion yma i gyrraedd bobl, i fel y bydd rai yn troi ato ti. Nid yn unig yn gwlad ni'n hunain. Ni'n cyflwyno gwledydd eraill. Ni'n bodol bod yna mannau lle mae yna ryfeloedd, lle mae yna ansicrwydd. Ni'n meddwl am cyfeillion i ni sydd mewn gwledydd fel yna ar hyn o bryd, arglwydd, bydd yn agos atyn nhw. A dyrodd o'i thineb i arweinwyr os gwelid i fod yn dda, gwarchod y gwledydd yna, a boed i ryddid ddod iddyn nhw'n fuan a heddwch iddyn nhw yn fuan iawn. Arglwydd, clyw ein gweddi ni nawr felly. Derbyn ein diolch, derbyn ein mawl i ti, am dy fod ti'n dduw sydd yn heiddi dyfoli yn dad, mab ac ysbryd glân, ac yn dy gariad gogoniant Iesu Grist, y trigarha wrtho ni. Amen. Diolch Gwydion. Ni'n mynd i gannu o'r atodiad nesaf. Rhif 22. Arall eiriad o Salm 23. Mae wastad yn annoio fi pan mi'n dewis hwn. Mae rhif 22 yw yn yr atodiad. Da waith. Fy mi gael brenin cariad yw. Daioni Duw ni dderfydd. A ni bydd eisiau beth os wyf ei eiddo fe yn dragywydd, yn ddiogel arwain fy enaid drud, ger llaw afonydd bywiol, a'r man lle twf y borfa fras, cafwyta'r mana nefol. I mi grwydro'n fynych iawn, mewn cariad ef am ceisiodd, am gosod ar ei ysgwydd gref, i'm cartref, ddim dychwelodd, ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu, dyn gilydd.
Felly ni yn troi at Salm 23. Salm cyfarwydd, tu hwnt. Siwr fod yn deg i ddweud un o'r adrannau mwyaf adnabyddus yn y Beibl i gyd. Salm fi'n siŵr bod llawer ohono ni wedi dysgu ar ein cof ar un adeg, falle bod wedi mynd erbyn hyn, ond falle yn yr ysgol neu yn yr ysgol Sul. Salm sydd wedi bod yn gysur ac yn fendith i gymaint o bobl yr arglwydd wrth wynebu pob math o sefyllfaoedd anodd. A'r temtasiwn gyda salm fel hon, yn arbennig ar ôl pregeth fel gafon ni bore yma, yw meddwl rhywbeth fel hyn. Wel, mae Salm 23 yn gweud yr arglwydd yw fy migail, a mae Iesu yn dweud mai fe yw y bugail da, a felly mae'r salm yma am Iesu. Mae'r salm yma am fy merthynas i gyda'r arglwydd Iesu Grist. Fi yw'r dafad, fe yw'r bugail. Fe yw'r un sydd yn darparu i fi, yn gwneud i fi orwedd lawr, yn arwain fi ac yn y blaen ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, mae hynny yn wir. Mae hynny yn wir, a ni yn gallu darllen y salm fel hynny gan wybod mae Iesu yw ein bugail. A diolch beth am hynny. Ond be fi eisiau ni wneud heno yw rhywbeth chydig yn wahanol. Fi eisiau ni drio cymryd cam yn ôl. Fi eisiau ni drio edrych ar y salm yma o gyfeiriad chydig bach yn wahanol, ond gobeithio fydd yn rhoi golwg dyfnach i ni. Ac yn wir, golwg hyd yn oed yn fwy cyfoethog i ni ar y salm yma. Chi'n gweld, pwy nath ysgrifennu'r salm? Efe chi? Efe fi? Wel nage. Nage. Mae'r ateb yn cael ei roi, mae ar top y salm yn eich Beibl sydd o fod, Dafydd. Dafydd sydd wedi ysgrifennu'r salm yma. A felly'r cyd-destun i'r salm yw fod Dafydd yn ysgrifennu fel brenin Israel. Roedd Dafydd, os chi'n cofio, wedi bod yn fugail, ond oedd Duw wedi galw Dafydd o'r ceie i fod yn fugail ar bobl Dduw, ar y genedl. A felly yn y salm yma, beth sy'n gennych yw, mae bach o'r tensiwn yma, achos mae Dafydd ei hun yn fugail ar y bobl, yn frenin, ond mae e'n siarad gyda Duw sydd yn fugail arno fe. Chi deall beth fi'n golygu hynny? Mae Dafydd yn fugail ac yn ddafad. A'r ffordd iddo fe fod yn fugail da fel brenin yw yn y lle cyntaf i fod yn ddafad. Mae Dafydd yn ysgrifennu'r salm yma fel un sy'n cynrychioli ei bobl. Fe fan hyn yw y Meseia, ac mae'n pwyntio ymlaen i'r Meseia mwy sydd i ddod, yr arglwydd Iesu Grist. Be fi eisiau ni weld heno yw mae Iesu yw cyflawniad y salm yma, nid yn unig achos mae fe yw ein bugail ni, ond achos yn y lle cyntaf fe yw'r un sydd i dweud y geiriau yma. Fe yw'r un sydd wedi dilyn ei dad. Fe yw'r un sydd wedi dod mewn dibyniaeth ac i fuddod llwyr. Chi'n gweld, dim ond oherwydd fod Iesu wedi byw allan y salm yma, ydyn ni yn gallu cymryd hyn fel can i ni. Os allai roi e fel hyn, cyn bod Iesu'n gallu bod yn fugail, yn y lle cyntaf, fe'n gorfod bod yn oen. Oen Duw. A felly gadewch chi fi ddarllen y salm eto. Fi eisiau chi drio dychmygu'r arglwydd Iesu yn darllen y geiriau hyn, yn perchnogi y geiriau hyn. Yr arglwydd yw fy migail. Ni bydd eisiau arnaf. Gnau mi orwedd mewn porfeidd breision.
A thywys fi gerllaw dyfroedd tawel, ac mae ef yn fy adfywio. Fe'm harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder, mwyn ei enw. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di. Nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd rwy ti gyda mi ath wialen ath ffon yn fy nghysuro. Yr wyt yna bwrdd o'n blaen yngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew. Mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr bydd Daioni a Thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hi yr arglwydd weddill fynyddiau. Be ni'n dysgu yn y salm yma am yr arglwydd Iesu Grist, a siwr mae hwnna'n helpu ni wrth i ni nawr ceisio dilyn yn ôl ei draed e. Y gair cyntaf oedd yn dod i meddwl i oedd bodlonrwydd. Bodlonrwydd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dangos bodlonrwydd. Edrychwch eto ar y tair adnod gyntaf yna. Yr arglwydd i fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Gwna'i mi orwedd mewn porfeydd breision a thywys fi gerllaw dyfroedd tawel. Mae ef yn fy adfywio. Fe'm harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Chi methu osgoi y ffaith fan hyn fod y dafad wrth ei fodd gyda'r bugail yn gwbl fodlon yn yr un sydd yn ei arwainau. Mae'n ymhyfrydu yn y bugail. Os dim awgrym osef fod dilyn y bugail yn rhywbeth beichus, yn rhywbeth diflas? Na, ddim o gwbl. Mae dilyn y bugail yn rhywbeth hyfryd, yn lawenydd pur. Mae'r berthynas rhwng bugail a dafad fan hyn yn cael ei bortreadu fel yr un mwyaf clos, perthynas o gariad ac o ufuddod, o ddilyn, o ymostwng, ond bodlonrwydd pur. Dyma'r peth gorau, dyma fi eisiau, dyma fy nymuniad i. Mae'r dafad yn dilyn y bugail fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dilyn ei dad fan hyn oherwydd mae wrth ei fodd. O'n i'n cael fy atgoffa o'r stori yna. Falle chi'n cofio'r hanes. Nôl yn ail Samuel pennod 12. Fe na i droi yn gloi. Yn ail Samuel 12, mae Nathan y proffwyd yn dweud stori. A stori yw e. Y stori am ddau ddyn mewn tre. A gwrandewch ar y disgrifiad yma o un o'r dynion. Ail Samuel, pennod 12, adnod 3. Mae yna ddyn tlawd. Nid oedd dim gan yr un tlawd, ar wahân i un oenig fechan roedd wedi ei phrynu a'i magu, a thyfodd i fyny ar ei aelwyd gyda'i blant, yn bwyta o'r un tamed ag ef, yn yfed o'r un cwpan ac yn cysgu yn ei gôl. Roedd fel merch iddo, fel plentyn iddo. Nesio ddylswn ni feddwl am y berthynas yma. A falle bod ni'n meddwl am chymod, na fe, mae'r bugail yn falch i gael mynd nôl i'r tŷ, ffwrdd o'r defed, a mae'r defed mas fyna. Mae'r disgrifiad sydd yn ei fan hyn yn un o gariad ac o agosatrwydd. Mae'r oen wrth ei fodd gyda'r bugail, a mae'r bugail wrth ei fodd gyda'i oen. Ac wrth gwrs, dyna'r ffordd mae'r arglwydd Iesu Grist yn byw ei fywyd, ynddo fe?
Dyna y ffordd mae e yn ymagweddu at ei dad. Os allai roi rai enghreifftiau i chi. O'n i yn Efengyl Ioan bore yma. Trowch nôl i Ioan a pennod 4. Adnod 34, mae Iesu'n dweud, fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd a gorffen y gwaith a roddodd i mi. Fy mwyd i. This is my bread and butter, this is what makes me tick. Dyma'r peth pwysica, dyma be fi angen yw dilyn. Neu beth am Ioan pennod 8. Ioan 8 adnodau 28 a 29. Dwedodd Iesu, pan fyddwch wedi dyrchafu mab y dyn, byddwch yn gwybod mai my fi yw, ac nad wyf yn gwneud dim ohono fy hun. Ond fy mod yn dweud yr union bethau mae'r tad wedi ei dysgu i mi. Ac mae'r hwn am hanfonodd i gyda mi. Nid yw wedi fy ngadael ar fy mhen fy hun, oherwydd rwyf bob amser yn gwneud y pethau sydd wrth ei fodd ef. Neu wrth gwrs yr adnodau oedd gyda ni bore yma, Ioan 10, adnod 18. 17 ac 18. Mae'r tad yn fy ngharu i, oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn o ddiarnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. Mae gennyf hawl i'w rhoi, ac mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Ond hyn ag efais yn orchymyn gan fy nhad. Oedd Iesu yn gwbl fodlon yn dilyn ei dad. Pan ych chi'n darllen am fywyd yr arglwydd Iesu Grist, beth oedd ei ddymuniadau, beth oedd ei ddeleitau? Dilyn y bugail. Doedd ddim cyfoeth gan yr arglwydd Iesu Grist. Yn fabi, mae'n cael ei osod i orwedd mewn preseb. Nes ymlaen yn ei fywyd, mae'n dweud bod dim lle ganddo fe i roi i ben i lawr. Dyma fe'n cael ei wrthod gan ei bobl ei hun. Oedd dim graig na phlant ganddo fe, oedd dim statws bydol ganddo fe. Ac eto trwy'r cwbl oll, mae Iesu yn fodlon yn ei berthynas gyda'r tad. Trwy'r cwbl oll, beth bynnag yw'r amgylchiadau allanol, mae Iesu yn dangos fod ganddo fe fywyd yn ei gyflawnder. Mae'r arglwydd yw ei fugail, a felly bydd dim eisiau arno fe. Mae rai pobl yn meddwl am ddilyn yr arglwydd Iesu Grist, bod yn Gristion, bod yn ddafad. Bydden nhw'n portreadu hynny fel rhywbeth negyddol. Hynny yw'r term yna'n cael ei ddefnyddio'n gyson erbyn hyn, dydy sheeple. Jyst pobl sydd yn dilyn y dorf, mae'n beth mor ddiflas i ufuddhau i Dduw. Pan byddwch chi eisiau dilyn y llwybr cul caeth yna, mae e wedi ei osod, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Mae Iesu'n dangos yn y ffordd mae e yn dilyn y tad. Mae dyma'r bywyd gorau. A nawr i ni sydd yn dilyn ar ei ôl e, ni sydd yn credu ynddo a di roi'n ffydd ynddo fe, i ni'n gallu profi'r un peth yn awr. Mae Iesu'n gwybod beth sydd angen arno ni bob amser. Mae Iesu'n gallu cydymdeimlo gyda ni pob amser. Dyw'r hyn mae'n gofyn gen ni ddim yn wahanol mewn ffordd i'r hyn mae e wedi gyflawni yn barod. Mae wedi cerdded y llwybr ein mwyn ni. Ydy mae ei fuddod gallu bod yn anodd ar adegau?
Y gwir yw fod gennym ni'r tensiwn yma yno ni, mae'r hen natur yn tynnu un ffordd ac ysbryd Duw yn tynnu y ffordd arall. Ydy, mae dilyn yr arglwydd yn mynd i olygu ymwadu a'n hunan a codi croes, ond mae angen i ni weld hyn. Mae yna fodlonrwydd, mae yna ddigonedd i'w gael. Gallwn ni ymhyfrydu yn y bugail, achos ni'n gwybod fod yr arglwydd Iesu Grist wedi profi'r cwbl o'n blaenau ni. A fan hyn, ni'n dod ymlaen i'r ail beth. Yr gair nesaf yn dod i fi wrth baratoi yw ymddiriedaeth. Ymddiriedaeth, trust. Drychwch ar adnod 4. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll, di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd rwy ti gyda mi. A thwialen a ffon yn fy nghysuro. Dyma ganolbwynt y Salm, ynddo fe? Dyma canol y brechdan fel petai, a mae'n ddarlun tywyll. Mae'r porfeidd, breision a'r dyfroedd tawel, maen nhw wedi diflannu o'r golwg fel petai, a wedi cael ei llyncu lan gan dywyllwch y dyffryn tywyll di. Ond dylse hyn ddim bod yn sioc i ni. Cwestiwn i chi. Ble yn y Beibl mae Salm 23? Yn taro chi fel cwestiwn od. Yr ateb wrth gwrs yw mae reit ar ôl Salm 22. Mewn ffordd, gallwch chi ddweud fod Salm 22 yn taflu ei gysgod ar Salm 23. Tysach chi'n troi nôl, ac o'n i bron a gwneud heno, tysach chi yn troi nôl a darllen trwy Salm 22, be chi'n gweld fyna? Wel, yr un peth yn dyfa, ond ar raddfa fwy. Mae Salm 22 yn rhagweld y ffaith fod y Meseia, y brenin, yn mynd i ddioddau ac yn mynd i wynebu'r pethau mwyaf erchyll. Chi'n cofio sut mae'r Salm yn dechrau, fy niw, pam rwyt wedi fy ngadael, ac yn cadw draw rhag fy ngwaredu, ac oddi wrth eiriau fy ngryddfan, ac wrth i chi darllen ymlaen, mae'r Salmydd yn disgrifio ei hun yn adnod 6 fel pryfyn, nid fel dyn. Mae'n sôn am y gwatgwar mae'n profi, a mae'n disgrifio'r gelynion yma fel teirw a fel llewod a fel cwn sydd yn trial ei rwygo fe yn ddarnau a'i llarpio fe lan. Mae'n disgrifio'r ffordd fydd e'n cael ei drywanu, ac bod ei esgyrn ddim yn ei cael ei torri, mae fywyd yn mynd i gael ei gymryd. Be mae Salm 22 yn rhagweld wrth gwrs yw'r groes. A'r hyn fydd yr arglwydd Iesu Grist yn ei ddioddau. Nawr wrth gwrs, erbyn i ni gyrraedd diwedd y Salm, yna mae yna lygedyn o obaith, ond dylse fe ddim yn rhyfeddu ni pan ni'n cyrraedd Salm 23, yno yn y canol eto, mae'r un syniad. Chi'n gallu dychmygu'r arglwydd Iesu Grist, mae newydd fod yn darllen neu'n canu a mae wedi canu i ffordd trwy Salm 22 yn meddwl am yr hyn sydd o'i flaen e. Ac yna'n cyrraedd Salm 23 a mae'n un ystod falle'n anodd i ddechrau. A credu o'r arglwydd yw fy migol, mae hwn yn mynd i ddigwydd i fi. Ond wrth gwrs, dyna mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei wneud. Mae e yn ymddiried. Mae'n ymddiried. Yr hyn sydd o'i flaen, yr hyn mae'n mynd i'w wynebu, yr hyn sydd wedi ei rhagweld a'i broffwydo amdano fe, dyma mae'n mynd i'w wneud.
Dyma mae e wedi cytuno i'w wneud. Dyma'r gorchymyn gafodd ei gan ei dad, ond dyma mae e hefyd wedi gwirfoddoli i'w wneud roi ei fywyd i lawr mwyn ei gymryd yn ôl eilwaith. A felly mae e'n ymddiried. Dwi ddim yn ei roi lan. Mae'n mynd i ddilyn y bugail, dilyn ei dad i'r diwedd. Hyd yn oed yn y foment dywyll yna, chi'n cofio gardd Gethsemane. Ar y noson pan mae'n cael ei frydychu. A mae cysgod y groes yn i fwrw e. A be mae'n dweud, nid fe wellus i, ond y wellus di. Ar y groes mae Iesu yn suddo i'r dyfderoedd. Mae'n iawn i ddweud ar y groes fod Iesu'n profi uffern. Mae'n cael ei gondemnio a'i gosbi. Mae'n profi melltith ein pechod ni. Nethon ni gan i bore yma, ond ein crwydrad ni fel defaid ddialwyd arno fe. Nath e fyth crwydro. Fe oedd y dafad gwbl ifydd. Ond mae'n crwydrad ni yn cael ei ddial arno fe. Trwy'r cwbl oll, mae'n ymddiried yng nghynllun Duw ac ewyllus y tad a chyfiawnder Duw. A felly mae e yn gallu canu. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd rwy ti gyda mi, a thwialen a ffon yn fy nghysuro, ac oherwydd bod wedi gwynebu'r pethau hynny, rwy ni'n gallu canu hynny heno. Wrth i ni ddilyn y bugail, mae yna ddyffrynoedd yn siŵr o ddod. A nid damwain yw hynny. Weithiau ni'n gallu creu problemau ni'n hunan, wrth gwrs. Ni'n gallu creu trafferthion, ni'n gallu crwydro, a mae'r bugail yn gorfod dod ar ein holen, ni'n tynnu ni'n ôl. Ond weithiau, i ni jyst yn gorfod dilyn y bugail trwy'r dyffryn. A mae e'n dywyll. A mae e'n ofnus. Falle bod chi mewn dyffryn ar hyn o bryd. Ond oherwydd fod Iesu wedi mynd trwyddo fe gynta, oherwydd mae fe yw'r drws sydd wedi ei agor i ni, mae'n profiad ni o'r dyffryn yn wahanol i'w brofiad e. Mae'n rwyddach na beth brofodd e. I ni'n gallu gwybod wneith e fyth ein gadael ni, bydd e wastad gyda ni, yn ein cysuro ni ac yn ein cynnal ni. Mae hynny'n gwneud pob wahaniaeth yn dydy. Chwarae un o'r pethau mwy o dychrynllyd yw gwynebu sefyllfa ar eich pen eich hun, yn dyfa? Sneb eisiau bod ar pen ei hun. A ni ddim eisiau gadael pobl eraill ar ei pen ei hun, na pam hyd yn oed os oes rhywun yn yr ysbyty a maen nhw'n anymwybodol. Chi dal eisiau bod yna, chi'n gafel yn ei llaw nhw, chi'n siarad gyda nhw, yn gobeithio bydd nhw'n gwybod fi yma, fi gyda ti. Mae eisiau ni sylweddoli, os ych chi'n Gristion heno, os ych chi yn ddafad heno, yn dilyn y bugail, wneith e fyth i'ch gadael chi. Mae wedi mynd o'n blaenau ni, a mae e gyda ni. Wrth gwrs, dyw'r Salm ddim yn gorffen fyna. Mae llwybr, y ddafad a llwybr yr arglwydd Iesu Grist yn mynd ymlaen i ben y daith. A felly'r gair ola heno, buddugoliaeth. Buddugoliaeth. Edrychwch ar adnodau 5 a 6. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew, a mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd Daiomi a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hi yr arglwydd weddill fy nyddiau. Be sy'n digwydd fan hyn? Wel,
Wel, buddigoliaeth. Ond buddigoliaeth pwy? Wel, buddigoliaeth y Meseia. Ni'n gorfod deall hynny yn ni. Buddigoliaeth y brenin yw e. Yr un yma sydd nawr wedi llwyddo a wedi dyfal barhau. Yr un yma sydd wedi ei eneinio gydag olew yr ysbryd glân. Yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd wedi yfed cwpan melltith Duw i'r gwaelod, sydd nawr ar ôl ei atgyfodiad yn derbyn cwpan bendith Duw, a'r cwpan yna'n llawn ac yn gorlifo. Mae di ennill y frwydr, a felly mae yn cael ei ogoneddu ym mhresenoldeb ei elynion. Mae'r gelynion wedi cael ei diarfogi, does dim byd maen nhw'n gallu wneud iddo fe yn awr, y cwbl maen nhw'n gallu gwneud yw edrych ymlaen mewn syndod. Dyma mae Crist wedi ei ennill. Fe yw'r oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechodau y byd, ond fe hefyd yw'r oen ar ei orsedd. Mae ar ei orsedd yn awr, y mab yr anwylyd. Yr un a fi farw ond sydd nawr yn fyw ac fydd yn byw byth bythoedd. Fe yw'r un sydd wedi ennill yr hawl i arwain, yr hawl i achub, yr hawl i brofi daioni a thrygaredd y tad am byth. Mae'r darlun yma'n wych yn adnod 6. Bydd daioni a thrygaredd yn fanylun bob dydd o'n bywyd. Mae daioni a thrygaredd yn cael ei personoli fyna. Maen nhw'n cael ei disgrifio fel pobl fath o beth. A be maen nhw'n neud? Maen nhw'n chaso. Maen nhw'n chaso ar ôl yr arglwydd Iesu, y salmydd. Sa'n chi wedi cael breuddwyd am hynlle, really, lle mae rhywun yn chaso chi, a dim os pa mor gloi chi'n redeg, chi methu dianc. Chi methu cael ei ffwrdd o beth bynnag yw'r peth sydd tu ôl i chi. Wel, dyna'r syniad sydd yn ei fan hyn. Bydd daioni a thrygaredd yn fanylun bob dydd o'n bywyd. Mae daioni a bendith yn chaso ar ôl yr arglwydd Iesu o hyd ac o hyd. A be sy'n rhyfeddol yw rydyn ni nawr yn cael rhannu yn y pethau hyn i gyd. Mae'r arglwydd Iesu, yr oen, yn cael gledd o fuddugoliaeth ac mae'n ein gwahodd ni. Chi'n gweld, taswn ni'n darllen y salm yma yn y lle cyntaf fel petai amdano ni, byddwn ni'n stryglo wrth i ni gyrraedd y diwedd yn byddwn ni. Falle byddai'r dechrau, fi'n gwybod am gyfnodau lle fi'n profi bendith Duw, fi'n gwybod am gyfnodau anodd, ond mae'r rhan ol yma mor anodd yn dydy. Bod Duw yn arlwyo bwrdd i ni ac yn eneinio ni ac yn rhoi daioni a thrygaredd i ni. Beth os fi'n methu? Beth os fi'n crwydro? Beth os fi'n cwmpo? Wrth gwrs, ni ddim yn ddigon da, ni ddim yn heiddi hyn. Ni ddim yn gallu trechu ein gelynion ni. Os sy'n ni'n darllen y salm fel petai amdano ni a beth i ni'n mynd i'w heiddi neu ennill gerbron Duw, mae lle gyda ni ofni. Ond nid yna sy'n gyda ni efe. Na, mae'r arglwydd Iesu, yr un sydd wedi mynd o blaenau, yr un sydd wedi mynd trwy'r dyffryn tywyll yna ar ein rhan ni, mae e wedi ennill y buddugoliaeth a nawr mae'n rhannu e gyda ni. Gallwn ni fod â hyder a sicrwydd achos mae'n barod wedi ennill y dydd. Ac un dydd fydd pawb yn gweld hynny. Un dydd fydd pob gelyn yn cael ei darostwng o'i flaen e. Un dydd fydd o ledd fawr tragwyddol yn dechrau. Ac os ych chi yn un o'i bobl e, os ych chi'n un o defaid ei borfa e, yn rhan o'i braidd a'i gorlan e, mae yna le i chi yno hefyd. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r bugail da. Yr ffordd mae di ennill yr hawl
i fod yn fugail arno ni yw trwy ei fuddod e. A mae hynny'n dangos i ni chi'n gweld heno, mae ein ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Mae di gwneud yr hyn o'n ni ddim yn gallu wneud a wedi'n rhyddhau ni i'w ddilyn e. Mae di bodloni yn gyfan gwbl yn ei dad a mae di ymddiried yn gyfan gwbl yn ei dad a mae di ennill y fuddugoliaeth a nawr trwy ras. Mae'n dweud, dilynwch fi. Diolch iddo. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn i orffen. Rhif 633. Dilynaf fy migael trwy foes, amarch a gradwydd y byd. A dygaf ei ddirmig a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd. Mi rodiaf trwy gymorth ei ras y llwybr a gerddodd e fe. Nid rhyfedd os gwawd i'r y gwas can sgwawd gafodd arglwydd y ne. Nid oes arnaf gywilydd o'i groes. Ei groes yw fy nghoron o hyd. Ei fywyd i'm gwared ar oes fy ngheidwad am prynodd mor ddryd. Dioddefodd waradwydd a phoen a'r felltith ar galfar i fryn. Fan rhydedd yw canlyn yr oen. Yr oen a ddioddefodd fel hyn. Nawn ni sefyll i ganu. Am y cwbl i ni wedi glywed ar hyd y dydd heddiw, arglwydd ni'n gofyn wneud i barhau i siarad â ni, i bwyso'r pethau yma ar ein calonau ni. Gad i ni glywed llais y bugail, ro ffydd i ni i ddilyn di. Ni'n diolch am yr arglwydd Iesu fod hi yn fugail ac hefyd yr oen a laddwyd drosto ni. O arglwydd, diolch. Diolch fod hi wedi diodde a gwynebu'r peth gweitha i gyd mwyn i ni allu dweud heno yr arglwydd yw fy migael.
Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.